elas kord vaene talumees. Muud tal ei olnud kui ainult väike majake ja üks tütar. Kord ütles tütar isale. Peaksime kuninga käest natuke maad paluma. Kuningas kuulis nende vaesusest ja kinkis neile murulapikese. Tütar ja isa kaevasid muru ümber ja tahtsid maalapile vilja ning veel muudki külvata. Kui neil peaaegu kogu maalap oli ümber kaevatud, leidsid nad mulla seest puhtast kullast uhmri. Tead mis, ütles isa tütrele. Kuningas oli nii armuline ja kinkis meile põllu. Anname selle eest uhmri temale. Tütar ei olnud aga nõus ja ütles. Isa, kui meil on ainult uhmer ja nuia pole, siis nõutakse meilt ju ka nuia. Seepärast parem vaikige. Isa ei kuulanud, aga tütre nõuannet, võttis uhmri ja viis kuninga kotta. Ta ütles kuningale, et leidis uhmri kanarpikust ja palub tänuks maa eest vastu võtta. Kuningas võttiski uhmri vastu ja küsis. Kas sa midagi muud ei leidnud? Ei, vastas talumees. Kuningas käskis ka nuia ära tuua. Talumees vastas, et nuia ta ei leidnud, kuid see vastus aitas teda niisama vähe, nagu oleks ta seinale rääkinud. Ta pandi vangi ja pidi seal nii kaua istuma, kuni nui kohale toimetatakse. Valvurid tõid talle iga päev vett ja leiba, mida harilikult vanglas antakse, ja kuulsid, kuidas mees alatasa hüüdis. Oh, oleks ma ometi oma tütart kuulda võtnud. Siis läksid valvurid kuninga juurde ja rääkisid talle, et vang ei söö ega joo, vaid hüüab alatasa, oh, oleksin ma ometi oma tütart kuulda võtnud. Kuningas käskis vangi enda ette tuua ja küsis temalt, miks ta alatasa nii hüüab. Mis sinu tütar siis ütles? Hoiatas, et ärgu ma uhmrit teile viigu, sest siis nõutakse minu käest ka nuia. Kui sul nii tark tütar on, siis las ta tuleb siia. Ja tütarlaps pidigi kuninga juurde minema. Kuningas küsis temalt, kas ta tõesti nii tark on, ja ütles, et annab talle ülesande lahendada. Kui tütarlaps selle lahendab, võtab kuningas korra pealt tema endale naiseks. Tüdruk vastas julgesti, et küll ta juba ära mõistatab. Siis lausus kuningas. Tule minu juurde riieteta, kuid mitte alasti, ratsutamatta, kuid ka mitte sõites, mitte teed mööda, aga mitte ka tee kõrval kõndides. Ja kui sa sellega toime tuled, saad minu naiseks. Siis läks tütarlaps ja võttis enese alasti. Ja ta polnud enam riides. Ta otsis suure kalavõrgu ja mässis selle endale ümber. Ja ta polnud enam alasti. Raha eest laenas ta eesli ja sidus kalavõrgu eesli saba külge, et eesel teda veaks. Ja nii ei ratsutanud ta ega sõitnud ka. Eesel vedas teda ratta roopas. Tütarlaps puudutas maad ainult suure varbaga ja nii ei vedanud eesel teda ei teed mööda ega tee äärtpidi. Kui tütarlaps lossi jõudis, ütles kuningas, et ülesanne on lahendatud ja tingimused täidetud. Ta laskis talumehe vanglast vabaks ja võttis tütarlapse endale naiseks ning andis kogu kuningliku vara talle kasutada. Möödusid mõned aastad. Kord, kui kuningas parajasti paraadile oli minemas, peatusid lossi ees talumehed oma vankritega. Nad tulid puid müümast.
Mõnel olid vankri ette rakendatud härjad, mõnel hobused. Ühel talumehel oli kolm hobust, üks neist väikese varsaga. Vars jooksis minema ja heitis maha ühe vankri ette rakendatud härjapaari vahele. Talumehed kogunesid troppi ja hakkasid sõnelema, üksteisele hoope jagama ning sõimlema. Härgade omanik tahtis varsa endale jätta ja ütles, et tema härjad on selle ilmale toonud. Teine mees aga kinnitas, et tema hobune on varsa sünnitanud ja vars kuulub temale. Riid ulatus kuningani. Kuningas langetas otsuse. Jäägu vars sinna, kus ta on. Nii sai härgade omanik varsa endale, kuigi vars talle ei kuulunud. Teine talumees läks minema ja halas ning hädaldas oma varsa pärast. Ta oli aga kuulnud, et kuninganna olevat väga armuline, sest pärinevad samuti vaese talurahva hulgast. Mees läks kuninganna juurde ja palus, et see tal varsa tagasi aitaks saada. Kuninganna lausus. Hea küll, kui sa mulle lubad, et sa mind ei reeda, siis ütlen, mis sul teha tuleb. Homme hommikul, kui kuningas vahtkonna paraadil on, mine seisa keset seda tänavat, mida mööda kuningas tuleb. Võta kalavõrk kaasa ja tee, nagu püüaksid sa kalu. Püüa ja tühjenda järjest võrkku, nagu oleks see sul täis. Samuti ütles ta talumehele, mida vastata, kui kuningas peaks temalt midagi küsima. Järgmisel päeval püüdiski talumees kuival platsil kalu. Kui kuningas mööda läks ja teda nägi, saatis ta käskjala küsima, mida see tohman seal teeb. Talumees vastas. Püüan kalu. Käskjalg küsis, kuidas ta saab kalu püüda, kui vett ei ole. Talumees kostis. Kui kaks härga võivad varsa ilmale tuua, võin ka mina kuival platsil kalu püüda. Käskjalg ütles saadud vastuse kuningale edasi. Kuningas kutsus talumehe enda juurde ja päris. Sa ei ole seda ise välja mõelnud. Tunnista üles, kes sind õpetas. Talumees ei tahtnud seda ütelda ja muud kui kordas. Taevas hoidku, ise mõtlesin välja. Siis pandi ta õlekoole pikali ja peksti ning piinati teda, kuni ta tunnistas üles, et kuninganna oli teda õpetanud. Kui kuningas koju jõudis, ütles ta oma naisele. Miks sa minu vastu aus ei ole? Ma ei taha enam, et sa mu naine oled. Sinu aeg on läbi. Mine sinna, kust sa tulid. Mine oma hurtsikusse. Siiski lubas ta naisel kaasa võtta selle, mida too kõige armsamaks ja paremaks peab. Naine lausus. Hästi, armas mees, teen nagu soovid. Ja viskus talle kaela, suudles teda ning ütles, et tahab hüvasti jätta. Siis käskis ta kanget unejooki tuua, et lahkumise puhul mehega kokku juua. Ta ise ainult maitses natuke, kuningas aga rüüpas suure lonksu ja uinus peagi sügavasti. Nähes, et kuningas magab, kutsus naine teenrit, võttis ilusa valge lina ja mähkis mehe sinna sisse. Siis käskis ta teenreid kuninga ukse ees seisvasse tõlda kanda ja sõitis temaga oma koju. Seal pani ta kuninga voodisse. Kuningas magas terve ööpäeva ja kui ta ärkas, vaatas ta ringi ning küsis imestusega.
kus ma olen? Ja hüüdis oma teenrit, kuid kedagi ei ilmunud. Viimaks tuli naine ta voodi juurde ja lausus. Käskisid mul kõige armsama ja kõige parema lossist kaasa võtta. Pole mul sinust armsamat ega paremat ja ma võtsin sinu kaasa. Kuningal valgusid silmad vett täis ja ta ütles. Armas naine, sina kuulud mulle ja mina sulle. Ning võttis ta uuesti oma lossi ja läskis ennast temaga veel kord paari panna. Küllap nad elavad veel täna päevalgi.